кеткен хатынлар бечаралар силерге шундай ичим ачыйды да. Ерлерің Россияда маңыздақып жүріпті. Сілер бияқта қашан ерім келеді. Менге Россия ешкаладырап келеді. Деп күтейім жүрісілер. Ерлерің бияқта маңыздақып жүріпті. Маңыздақып жүріпті. Сілер жүрі беріңіз жүріп. Ерлерің күтіп. Балаңы қарап, пох жүріп, сидіп жүріп. Малдың дәгіні тазалып, үркізлерің мал болып кетесір. Ерлерің Селена Гомес білән маңыза қылып жүріптілер. Не көрдім, үкін Россияға ерің іздеп бірсім, ерің жүріп шықты, лейлек бағиып. Мен спорт дәліні сотқа бер еріңді, мен қоқ боламын. Наргез ештейсім мі? Мұқылыс ештейсілер мі? Әнші қоқ ерің мен көріп келдім кетер.